Haia pawb, Mikey Denman sy 'ma. Fi'n mynd i mynd trwyddo 5 peth chi'n gallu neud yn ystod lockdown i cael y glow up 'na cyn i lockdown orffen. Fi'n mynd i siarad, fi 'di cael family box o Maltesers yn barod bore 'ma. Felly, bant â ni! O, bron wedi mynd fi. Rhif 1. Cadw'n iach a gwneud ymarfer corff. Easier said than done, fi'n gwybod. Ni gyd wedi gweld glow up Adele, waw, waw, Waw. Os chi heb, Google it. Falle ar ôl gwylio'r fideo 'ma, byddwch chi'n edrych fel Adele. A falle ddim. 2. Iechyd meddwl. Gofalu amdano chi eich hun ac eraill. Mae 'da fi a teulu ni tymed bach o tip am hwn. Graddiwch diwrnod allan o deg. Wedyn chi'n gallu gweld, o, fi ar 5 heddi, ond os o'n i'n neud fwy o gwaith prifysgol fory, byddai lan at 7 neu 8. Hefyd yn ffordd dda i weld os mae unrhyw un yn teulu chi yn cael hi'n anodd y diwrnod 'ny. Rhif 3. Dewch allan o lockdown gyda lot fwy o wybodaeth am y byd ac efallai wedi dysgu sgil newydd. Ers i ni fod yn lockdown, mae Mikey wedi dod yn fam. Be? Be? Crist. Dechreuodd hyn gyda gwers fioleg trwy ceisio dysgu sgil newydd. 21 diwrnod wedyn, dyma Chanel. Oedd fi a Chanel yn ffrindiau gorau am bwyty dau ddiwrnod a wedyn oedd hi wedi gael fi am ffrindiau newydd. Dyma ffrindiau newydd Chanel, Chanel rhif 2, Chanel rhif 3, Chanel rhif 4, Chanel rhif 5. Chanel nawr, dweud helo Chanel. Hey boo. Um, Bydd hi newydd gadael anreg ar llaw fi. Ychydi. Chanel! Rhif 4, dangos cydymdeimlad. Mae'r un yma'n lysh, a fi'n credu ar ôl i lockdown gorffen, bydd y perthynas rhwng teuluoedd, ffrindiau, pobl o'r eglwys, pobl dros nesa, gyd wedi gryfhau oherwydd y phone calls na, y FaceTimes, y canu ac yn y blaen. Just really lush. Ac yn olaf, rhif 5, newid eich steil. Gall hyn fod unrhyw beth rili, gall hyn fod newid eich steil gwallt, fel fi, joio byw caru Duw gyda gwallt newydd fi. Fi 'di gweld lot o pobl yn lliwio gwallt nhw, torri fringe, a hyd yn oed yn jyst torri pob peth bant. Questionable, ond ie, whatever floats your boat ife. Hefyd, chi'n gallu newid eich steil dillad. Arbrofi tymed bach. Aros adref, achub bywydau. Cadwch yn ddiogel, diolch am wylio.